Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, anak-anak sekalian, bagaimana kabar kalian hari ini? Semoga kalian tetap dalam kondisi sehat, ya. Baiklah, untuk kali ini di mata pelajaran bahasa Bali, kita akan mereview sekaligus membaca, ya, membaca yang ada di cerita Tantri, ya, seperti apa, seperti minggu lalu. Kita akan coba untuk mengartikan, ya, agar kalian paham dari cerita Tantri. Kita akan artikan secara singkat, padat, jelas. Di bab 5, ngrereh sesuluh saking satua Ni Dyah Tantri. Nah, di sini kemarin kalian sudah melihatnya, ya. Ada ngwacén sajeroning anggén sinambi ngartiang teks cerita Ni Dyah Tantri. Ngrereh teges kruna sajeroning teks cerita Ni Dyah Tantri. Nyatuayang carita Tantri. Ngrereh sesuluh saking satua Ni Dyah Tantri. Satua Ni Dyah Tantri. Menganalisis teks cerita Tantri berbahasa Bali dengan baik. Menampilkan sebuah cerita Tantri ke depan kelas yang akan kita lakukan dengan Google Meet, insya Allah kapan ya, kita cari waktunya. Selanjutnya itu adalah ngwacén sajeroning anggén sinambi ngartiang teks cerita Ni Dyah Tantri. Ngrereh teges kruna sajeroning teks carita Ni Dyah Tantri. Ngrereh struktur intrinsik. Maktayang carita Ni Dyah Tantri. Ngwedar presentasi hasil analisis nilai cerita Tantri. Nah, ini sudah kemarin ya. Nah, ini ngwacén satua Ni Dyah Tantri ya. Ni Dyah Tantri. Kacerita Sang Bupati ring patala ngantun dahati subaga wirya. Wiakti Ratu Wibuh kabiuhaning wadua. Kajerihin antuk para ratuné sesewengkoning Jambu Warsadwipa. Samian reka ngaturang upti ngatahun. Tan patandingan antuk kaluihan Ida Sang Prabu. Santukan sapanyenengan Idané tan wénten pisan Ida naenin madreba pakayunan méweh angen apisan. Dening jagate sami gemuh raharja. Yan umpamayang kawibawan Ida Sang Prabu Wiakti, tan bina kadi Sang Hyang Wisnu kanya kala. Tan mari ngetesin jagat. Akeh yen caritayang antuk kasubawan Ida Sang Prabu. Mungguing pesengan Ida Sang Nata, Prabu Eswarya Dala, pepatiha, maparab Ki Patih Bandeswarya. Dane Ki Patih Bandeswarya setata ngiring angulih-ulih amrih sutreptining negara. Kasarengin antuk para penggawa miwah saktahing para tanda mantri. Pada widagda ngenterang jagat, sidi wakya sandi ngucap. Reh tan mari nganutin lingging aji. Agama kutara manawa kalih sastra sarod dresti. Makawinan nenten wenten sane makawehin. Critayang Ki Patih Bandeswarya madrewe putri istri adiri mapesengan Ni Diah Tantri. Nah, Ni Diah Tantri ini dia siapa orang tuanya, ya? Orang tuanya itu adalah Ki Patih Bandeswarya. Ya. Kalintang ayu mungguing warna wiakti tan patanding iriki saraka akasa. Wiadin antuk kagunan, kawicaksanayan tur kapradnyanan sampun kajanapriya makadi sampun puput indik Saraswatine kaincap antuk Ni Diah Tantri. Makadi sampun puput indik Saraswatine kaincap antuk Ni Diah Tantri. Yen mungguing kajegagan kadi Sang Hyang Giriwadu, setata amangun Yuningrat. Kasambung pisan antuk para waikune buit kalewehan warna kalih kagunan Ni Diah Tantri. Kala punika wiakti nenten wenten nyaminang ring jagate. Dening asapunika keinginan kapireng antuk Ida Sang Prabu Eswarya Dala. Raris Ida mapakayun pacang nglamar Ni Diah Tantri. Pacang kajumenengang prameswari, nanging pakayun Ida karikemat pacang ngarsayang ring Ki Patih Bandeswarya, irika raris Sang Prabu nglocita pangindrajala. Ki Patih Bandeswarya kapangandikayang ngaturang anak istri anom tur ayu adiri nyabran rahina. Dane Ki Patih Bandeswarya ngiring sakadi pakarsan Ida Sang Prabu. Nyabaran-nyabaran ngaturang jatma wadon anom tur ayu adiri. Dening asapunika kasuen-suen telas para istrine ayu tur anom sampun katur. Kala irika dane Ki Patih Bandeswarya kalintang apeh ring kayun. Sabudale saking Manangkil ngraris dane ka taman. Kantun makakampuhan kalih nyungkelit, jeg dane merem ring taman antuk dahating osek pakayune. Dane Gusti Ayu Biang, arin dane Ki Patih Bandeswarya. Uning ring rekane asapunika, raris gelis ngesengin putrane, Ni Diah Tantri, kapangan ikayang nuansaning ring ajine. Makajalaran dane kadadi kalengkung sungkan ring kayun. Ni Diah Tantri tan matimpal ring pakayun biange. Tumuli mamargi ka taman, matur pitaken ring ajine. Ajin dane mamidartayang saindik-indikane sausan ajine midartayang punika. Tumuli Ni Diah Tantri matur pinunas mangda dane kauturang ring Sang Prabu. Dening asapunika raris Ki Patih Bandeswarya mabaos ring raine I Gusti Ayu Biang. Gelisang carita sampunan igum pawilangane, pacang ngaturang Ni Diah Tantri. Benjangne semeng dene Ni Diah Tantri raris katur ka puri ring Sang Prabu Eswarya Dala. Punapi lidang pisan arsan Ida Sang Prabu, dening sampun kasidan kadi pangaptine kocan samun surun suryane sampun nyaniang wengi Ida Sang Prabu. Jagi gelisah carita sampun igum parwilangane pacang ngaturang Ni Diah Tantri. Benjangne semeng dane Ni Diah Tantri raris katur ka puri ring Sang Prabu Eswarya Dala. Punapi ledang pisan arsan Ida Sang Prabu, dening sampun kasidan kadi pangaptine. Kocap sampun surup suryane, sampun nyanjang wengi, Ida Sang Prabu jagi merem. Kairing antuk dane Ni Diah Tantri saha panyeroan asiki Sang Prabu. Raris ngandikayang Ni Diah Tantri amijet suku saha kapandikayang sairing jantos dauh tigang wengi dane Ni Diah Tantri mamijet sakun Ida Sang Prabu. Kanduge dane arip. Irika raris Ni Diah Tantri ngandikayang parekan mabecikan damar. Wus punika raris dane ngandika ring panyeroan tur kapandikayang nyatua. I panyeroan matur tan wenten uning nyatua. Sakawentenipun demen miragi Sang Prabu Eswarya Dala. Punapi ledang pisan arsan Ida Sang Prabu, dening sampun kasida kadi pangaptine. Kocap sampun surup suryane, sampun nyanjang wengi, Ida Sang Prabu jagi merem. Kairing antuk dane Ni Diah Tantri saha panyeroan asiki, Sang Prabu raris ngandikayang Ni Diah Tantri amijet suku. Sang kapandikayang sairing jantos dauh tigang wengi raris dane Ni Diah Tantri mamijet sukun Ida Sang Prabu. Kandugi dane arip irika raris Ni Diah Tantri aganda ikayang parekan ngamecikang damar. Wus punika raris dane ngandika ring panyeroane tur kandikayang nyatua. I panyeroan matur tan wenten uning nyatua. Sakawentenipun demen miragiang Sang Prabu raris nundik panyeroane antuk cokor. I panyeroan uning ring wangsit anyingit tumuli raris ipun ngaturin Ni Diah Tantri. Mangda dane nyatua, Ni Diah Tantri raris angutara sloka. Kaketus saking Ni Diah Tantri olih I Made Pasek. Ya, itu tadi cara membaca cerita Ni Diah Tantri ya. Insya Allah nanti kalian untuk nilainya nanti nilai praktek ya membaca itu ya, membaca Ni Diah Tantri tersebut. Setidaknya bisa membaca walaupun tidak mengerti artinya ya, karena di sini bahasanya yang digunakan adalah bahasa yang halus sekali. Baik, sekian dari Ustadz. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.